Tengo algunos sentimientos. Uno de felicidad por estar otra vez en el Ecuador. Después de 5 años de exilio obligado, de persecución terrible, como todos conocen, o bueno, si no todos lo conocen, pues deben conocerlo. La única razón por la cual emitieron una boleta de detención contra mí fue porque hablé, porque ejercí mi derecho a la libertad de expresión y a la libertad de resistencia, y llamé a los militantes nuestros en una reunión cerrada interna del movimiento a que acompañemos a nuestro pueblo en las calles a defender sus derechos. Por eso, solo por eso, no hay ninguna otra acusación penal de ningún tipo, de Contraloría, de nada. Solo por eso me han tenido 5 años fuera del país. Estoy feliz de... Estoy feliz entonces, el primer sentimiento que tengo, la felicidad de estar otra vez en mi patria, con mis compañeros, con mis amigos, con mi pueblo. El segundo es un sentimiento de indignación, de rebeldía por el hecho de que han destruido el Ecuador. No hay nadie que me diga una cosa diferente, que el Ecuador ha sido destruido por 3 gobiernos neoliberales, el primero traidor y neoliberal, y los otros 2 solamente neoliberales, pero por supuesto traidores a su pueblo. Ese sentimiento de indignación porque han destruido este país. Y en tercer lugar, un sentimiento también de esperanza, un sentimiento de optimismo, porque sé que unidos podemos recuperarlo, podemos poner al país en orden, podemos poner al país hacia adelante, terminar con este tiempo de tanta destrucción, de tanta delincuencia, de tanta violencia, de tanto empobrecimiento de nuestra población. Y estoy convencido, y por eso he venido, de que podemos juntos, con mucha gente de buena voluntad, mucha gente que cree en el bien común, que cree en el desarrollo colectivo, que cree en la democracia, que cree en la libertad, creo que podemos sacar al país adelante.